Mus muab dlaiv na phooj ywg na. Khawb tau, khawb tau khawb na, khawb tau lus no na. Thaum khawb txog khoom thaij mej saib na, zaum no mam thaij na. Tawm lub teeb ntawm ko tus, muab lub teeb ntawm ko lug, qheb lub teeb ntawm ko lug peb ntoo xwb. Qheb lub tis tsis qheb lub. Ntoo teeb, ntoo teeb, ntoo teeb, ntoo teeb. Ntxhov laj nyob nkag nkag tej no ne. Zoo nkauj kawg phooj ywg na, nyuam qhuav pom xwb na. Nkag kag lub ko lug ntag no, ib tug khaws lub ko, mam mam, seb puas txhua tsav, ib tug khaws cov ntawm taub ko, ib tug khaws cov dlaag me ntawm no nyab. Muaj, muaj, muaj. Dlav tshab tes no xwb las. No tes xav las. Muaj teeb kuv yam. Ho tis, ho tis. Puas nyav hlo zoo? Thab no nyav kawg. Ib tug nyuag mog caj caj no ne. Lug tsev, lug tsuas mom vaj li ob tug. Txiv Zej, tus caj caj no Txiv Zej. Ntxas no, ntxas no, ho no, ho no. Koj zaum lwm na yawm, koj lub pob tw ntsaum lwm txhob tau no. Muab txawm dlaiv, muaj mas muab mas. Ub, cov ntxaum tuaj tuaj tau rua lub taub no hab os. Cov av no yeej muaj ntxaum thiab tus. Khaws koj cov sai. Mam los coob nyob hauv. Tus dlaiv na, meb xo tus dlaiv yog tsho rau quav tus. Taub hau tus. Ntuj tab kheej lam kheej kheej mas ho luj ho. Tas muab ib qho. Kiag tim txiv laj zoo nyab khaj txiv laj zoo hauv. Nyab khaj tshab tau mus ua txiv hauv. Peb txij tau taag cov av meb tso. Meb khawb meb tso cov av qab. Tso xwb ne, tso thaum pis tso lug tau mas yog ib tso no. Ib lug ntej lug khawb txiv yaj hab yam ntxuv me nteg ne txiv zeb. Muaj txiv coob ces puas yog? Tus nuav tus txiv ne phooj ywg ne. Tus nuav tus txiv dlaiv ne. Cov nuav cov txiv, txiv ntshai plev ne. Tus kav lub qhov quv txiv ntshai plev ne. Txiv na. Txiv dlaiv na. Thab muaj ple. Cov txiv mas tsis paub ple ne. Txiv muaj noov es tsis paub ple, thab muaj ple na, txiv thab muaj ple. Muaj tag, muaj phev tag. Cov koj ntau pov tag tes cov koj tuag tes cov mov vaj tsaj. Mas los coob kawg phooj ywg.